wawazifumu yandabwera ndi nkhani yake khuzana ndi mnyamata amene watentha shop ya landlord ake chifukwa landlord wadampanga chipongwe. Mnyamata amene waotcha shop ya landlord ake, ndipo umu ndi mmene zilili. Mnyamata ameneyu zina lake ndi Levi. Levi amachokera ku Malawi komwe uko kwa Mbingwa. Mnyamata ameneyu anali ndi shop ya groceries. Anasegula shop yake mu chaka cha 2024. Wakhala atamangisa mafairo mpaka na mu chaka cha 2026. Koma zinthu zidasintha pa 6 January pamene mwana wa landlord ake anabwera kuchoka ku Joni. Mwana uja atafika ku Malawi china chilichonse chinali bwino. Adayamba kucheza ndi Levi, ankamfunsa Levi zokhuzana m'mabizinesi. Tandiuze mbale, bizinesi yako imayenda? Levi adanena kuti eya. Pa tsiku mapanga ndalama mwakuti izi ndizi. Anammasukira mwana uja kumuuza za life yake yokhuzana ndi bizinesi yake. Ndiye wakhala mpaka na pa 20 February landlord ake amlozi anamfikira Levi. Uziwa chani Levi? Shopu tikufuna tipange maintenance. Ndiye tikufuna iweyo katundu wako uchosemo kuti tipange bwino maintenance. Tikamaliza tizakuyitana. Levi anaona kuti palibe vuto chifukwa chakuti iyeyo ndi amlozi sadayambaneko, amakhala mwamtendere, china chilichonse chinali bwino. Anachosamo katundu wake uja anakasiya kwawo, adayamba kugulitsira pa khonde. Koma bizinesi yake sidali chimozimozi chifukwa chakuti anthu anazolowera pa shopu paja. Ndiye wakhala akudikira mpaka na mu April sazayitanidwa kuti shopu ija yamalizidwa. Zotsatira zake amlozi anakauda katundu wawo pamodzi ndi mwana wawo, adayika mu shopu muja, adayamba kugulitsa. Ndakhala akugulitsa mu April mpaka na May. Ndiye Levi ataona izi zinkamukhuza chifukwa chakuti pamalo paja anthu adamuzolowera iyeyo. Ndi anthu aja zinali ngati angomugwisa ntchito, ambera idea ya bizinesi yake nkutsegula bizinesi yawo, amampangira sanje. Iyeyonso anaganiza zowapanga chipongwe anthu aja. Ndiye dzana amlozi atatseka shopu yawo usiku cha 10 anapita nyumba yayikulu. Shopu muja sanasiyemo munthu. Ndiye Levi amango awerenga mpaka na cha 11. Itakwana cha 11 Levi anapita pa shopu paja ndikuyatsa moto shopu ija ndikuthawa. Ndakuthawa adakumana ndi munthu wina amene amamuziwa, anacheza naye bobo ndikumapita uko shopu ya amlozi ikuyaka. Shopu ija itayaka moto amlozi samaziwa zoti waotcha ndani kapena chachitika ndi chani, samadziwa. Ndakhala mpaka na dzulo ndi pamene anthu anambomva mphekesera kuti shopu ya amlozi yapya izi ndizi. Ndiye mnyamata amene anakumana ndi Levi dzanalo ndi amene analudabwa, muti shopu ya amlozi yapya aliyeya. Komatu ine ndakumana ndi Levi achoka chakumeneko, inali nthawi yakuti cha 11. Anthu ajaso anamuwuza kuti shopu yonso idayaka nthawi ngati yomweyo. Ndiye mnyamata uja anapanga connect, mwina nkuteka amene apanga zimenezi ndi Levi. Adakauza amlozi adapita ku polisi kukatsegula mulandu kuti Levi waoshera shopu. Koma ku polisi kuja anawuzidwa kuti apapa palibe umboni. Ndiye imeneyi ndi dustbin, imene si nkhani. Fa nkhani ngati palibe umboni simakhala nkhani. Zotsatira zake amusiya Levi, sadammange. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengerepo phunziro. Akuluakulu, anthu ambiri tili ndi mtima umenewo. Nzathu akamapanga bizinesi, nafenso timakapanganso bizinesi omweyo, tikamuona nzathu uja zomuyendera. Umenewu ndi mtima woyipa. Mtima umene anaonetsa pa amlozi unali mtima woyipa. Anakafuna ma business ideas, anakamfikira Levi. Kodi mbale, iwe wapanga bizinesi imeneyi koma utakhala ndi ndrama ungapange bizinesi yanji? Adakauza, ine ndipanga bizinesi ya fodya, ine ndipanga bizinesi yakuti. Ndi amlozi amene akapange bizinesi imeneyi jayo, osati upanganso bizinesi yomweyo imene amapanga Levi. Kumeneku kudali kulakwitsa. Akuluakulu, ngati muli ndi mtima umenewu lekani.